Ekwe, jen jutak ippān doon ilo ad kautiej naan kein an Anij. 60. Im jab loe, jen wōnṃaanḷọk wōt im riit ippān. Jen riit kiiō. Ej ba, Jerusalem, kwōn jutak im romaak āinwōt aḷ. Aiboojoj eo an Irooj ej romaak ioom. Marok enaaj kalbubuuk aelōñ ko jet. Ak meram eo an Irooj enaaj romaak ioom. Aiboojoj eo enaaj pād ippaṃ. Ri aelōñ ko renaaj itok ñan meram eo aṃ. Im kiiñ ro renaaj etetal ilo meram in mour eo aṃ ekāāl. Kwōn kalimjek peḷaakiṃ im lale ta eo ej waḷọk. Armej ro aṃ rej koba ippān doon bwe ren jepḷaakwaj ñan ijoko jikier. Ḷadik ro nejiṃ renaaj itok jān ijoko rettoḷọk. Ledik ro nejiṃ renaaj jaja. Kwōnaaj lo men in im obrak kōn ṃōṇōṇō. Kwōnaaj wūdiddid kōn an Irooj lọjeṃ. Ṃweiuk in aelōñ ko ilikin renaaj itok ñan ippaṃ. Renaaj ekōtaktok jān ijoko rettoḷọk. Ekanooj in lōñ kamel ko renaaj ebboktok ṃweiuk jān Midian im Epah. Renaaj ebboktok gold im isur jān Sheba. Armej renaaj kwaḷọk ennaan eo eṃṃan kōn men ko Irooj ear kōṃṃani. Renaaj boktok jiip ko otemjej jān Kedar im Nebaioth, bwe koṃwin katok kaki ioon lokatok eo im kaṃōṇōṇōik Irooj. Irooj enaaj kōṃṃan bwe tempeḷ eo an en aiboojojḷọk jān ṃokta. Waan ta kein eṃōkaj aer tōrtok āinwōt kōdọ ko rej pāltok, āinwōt an ṃuḷe ko jepḷaak ñan el ko eleer. Wa kein rej itok jān āne ko rettoḷọk im rej ekōtaktok armej ro doon Anij ñan āne eo āneer. Armej rein rej ekōtaktok silver im gold bwe ren kautiej etan Irooj, eo ej Anij ekwōjarjar an Israel, eo ear kōṃṃan bwe ri aelōñ otemjej ren kautiej armej ro doon. Irooj ej ba ñan Jerusalem, ri aelōñ ko renaaj kakāāl oreor ko aṃ, im kiiñ ro aer renaaj jerbal ñan eok. Iar kaje eok ilo aō illu, ak kiiō inaaj kwaḷọk ñan eok aō jouj im tūriaṃo. Kōjām ko aṃ renaaj peḷḷọk raan im boñ, bwe kiiñ ro jān aelōñ ko ren maroñ bōkwaj ñan eok men in jeraaṃṃan ko aer. Ak aelōñ ko rejjab jerbal ñan eok renaaj lukkuun jepeplọk. Aḷaḷ ko kōṃṃan jān wōjke pine, im wōjke juniper, im wōjke cypress, wōjke ko reṃṃantata ilo bukwōn wōjke in Lebanon, naaj bōkitok bwe ren kakāāl Jerusalem. Bwe tempeḷ eo aō en aiboojoj, im bwe jikin kweilọk eo aō en wōḷeo. Likao ro nejiṃ ro raar keeñtaan eok renaaj itok im badikdik bwe ren kautiej eok. Ro otemjej rekōn kōjekdọọn eok renaaj kabuñ iturin neeṃ. Renaaj ṇa etan jikin kweilọk eo an Irooj, Zaion jikin kweilọk eo an Anij eo ekwōjarjar an Israel. Rejāmin bar dike eok im ilọk jān eok, āinwōt juon kweilọk eo ejjeḷọk armej ie im ejjeḷọk kobban. Inaaj kōṃṃan bwe kwōn buñbuñ im aiboojoj, juon jikin ṃōṇōṇō ñan indeeo. Aelōñ ko im kiiñ ro renaaj kōjparok eok, āinwōt an juon kōrā kanninnin ajri eo nejin naaj jeḷā ke ña Irooj iar lọmọọren eok, im bwe Anij eo ekajoor an Israel ear kaanemkwōj eok. Inaaj kōṃṃan bwe gold en pinej jenokwan bronze, im silver enaaj pinej jenokwan iron, im bronze enaaj pinej jenokwan aḷaḷ ko, im iron enaaj pinej jenokwan dekā. Irooj ro aṃ rejāmin bar keeñtaan eok. Inaaj kōṃṃan bwe ren irooj kōn jiṃwe im aenōṃṃan. Ainikier ejāmin bar waḷọk. Jorrāān ejāmin bar buñ ioon aelōñ eo aṃ. Inaaj wōṇaake im kōtōprak ñan eok āinwōt juon oror. Kwōnaaj nōbar eō kōn aō kar lọmọọren eok. Aḷ ejāmin bar meram ilo raan, im allōñ ejāmin bar meram ilo boñ. Ña Irooj inaaj kameram meram eo aṃ ñan indeeo. Meram in aiboojoj eo aō enaaj romaak ioom. Raan in būroṃōj ko aṃ renaaj jeṃḷọk. Ña Irooj inaaj meram eo aṃ ñan indeeo. Inaaj pād wōt ippaṃ meñe aḷ im allōñ renaaj jako. Armej ro aṃ renaaj kōṃṃani men ko im jokwe āne eo ñan indeeo. Iar kōṃanṃan er im kajutak er bwe ren kaalikkar aō utiej ñan armej otemjej. Aet, bwij eo ediktata im ettātata enaaj oktak im ḷap āinwōt juon laḷ eo ekajoor. Inaaj kōṃṃan bwe men in en ṃōkaj an waḷọk. Ñe ej jejjet iien eo, ña ij Irooj. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Ijo kwōj pād ie, wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Hallelujah. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, Anij ḷapḷap Jemem ej ilañ, ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn juon rujlọkin juon raan eṃṃan. Koṃṃool kōn jouj eo aṃ. Koṃṃool kōn iọkwe eo aṃ. Koṃṃool kōn ke kwōj jab likjab. Kōmij lo bwe Anij kōm ar kiki ilo juon boñ. Emootḷọk kōmij lo bwe kwaar jab likjab jān mour kein am. Ilo am kar mour ilo juon raan ejeṃḷọk, ilo jota in raan eo inne, kōmij lo bwe Anij kwaar jab likjab jān mour kein am. Jibboñōn rainin kōmij itok bwe kōmin kaṃṃoolol eok im kautiej eok kōn ke Anij ej tōllọk im kwōj Kiiñ in kiiñ in, Irooj in irooj raṇ, im ejjeḷọk bar Anij ej ḷọk im. Kwōj jinoin im kwōj jeṃḷọkin, kwōj Alpha, kwōj Omega. Kwōj Anij an ro jiṃṃaam, Anij an Ebream, Aisak im Jekob. Anij eo kōmij jerbal ñan e, Anij eo kōmij mour ñan e, Anij eo ej kake ñan kōm, Anij eo ej kabwe ñan kōm. Jibboñōn rainin kōmij itok ilo am kōttāik būruōm im lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Anij kōn ke tōllọk im karreoik kōm jeorḷọk am bōd jān jajeḷọkjeṇ im likjab ilo būruōm ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Kōṃṃan bwe jibboñōn in ilo am itok iṃaan mejaṃ enaaj juon jibboñōn eṃṃan. O koṃṃool, koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs eo ear mej ioon debwāāl im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan kōm. Eḷap am kautiej eok kōn ke Anij ej tōllọk im armej kanniōk im bōtōktōk, armej dienmej, ejjeḷọk kajoor ilo kōm. Kōmij itok jibboñōn kein ilo am kōttāik būruōm. Koṃṃool, koṃṃool kōn tōl in. Koṃṃool kōn rikaki rein am. Koṃṃool kōn Doctor James Marocco, Pastor Colin. Koṃṃool kōn rikaki rein jinem im jemām, Pastor Dodson, Pastor Pete. Koṃṃool kōn family kein am. Koṃṃool kōn ajri rein nejim. Koṃṃool Irooj Anij kōn ke kwōj jab likjab ilo aṃ kabwe ñan kōm, ilo ṃōñā, ilo dān, ilo wa, ilo jikin jokwe. Ballum Irooj Anij kōmij lo bwe kwōj jab likjab. Jibboñōn rainin kōmij kōttāik būruōm im lewōj utiej im aiboojoj ñan eok kōn ke tōllọk im. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Jen jar kōn ṃadṃōd kajjitōk, jitōñ rear rilik eñrak bwe Anij en kōrōḷọk armej ro an Kings. Ilo Aiseia 43:5 ej ba kwōn jab lōḷñọñ bwe ña ij pād ippemi. Kwōpojak ke in jar kōn ṃadṃōd? Come on, kajjeḷọk peiṃ ilo arro tōmak kōn jukjuk im pād in. Rikaki Arwan, bwe kwōn bōk mic in im tōl kōj wōj. Hallelujah. Jen jar. Irooj Anij, kōmij kotak peiṃ ñan North, Irooj Jisōs, im kajjitōk kōn armej rein rej pād ilo North bwe kwōn kōrōḷọk er, Irooj Anij. Jeḷat er jān aolepen imminene kein rej pād ie, Irooj Anij. Kōmij jar bwe kwōn bōktok baaṃle kein aer im rej jañin itok ñan lọmọọr. Kōmij jar bwe Anij kwōn mejaḷḷọk jabdewōt wāween eo im ej lokjak ilo kōṇaan an kanniōk. Kōṃṃan bwe ren jinoin in lo eok, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn jiroñ im likao rein, young adult rein otemjej, youth rein, Irooj Jisōs, rūtto rein im rej pād ilo North Side, Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe ren itok ñan lọmọọr eñin wāween eo kōmij aikuji, Irooj Jisōs, bwe kwōn jilkinḷọk ro remaroñ in jerbal ilo North ñan bōktok armej rein, Irooj Anij. Kōmij barāinwōt kotak peiṃ im jitōñḷọk West, Irooj Jisōs, im kajjitōk kōn armej rein ilo West, bwe Irooj Anij kwōnaaj barāinwōt bōktok er ñan lọmọọr. Kōṃṃan bwe Irooj Jisōs, ta kein rej face ilo mour renaaj jinoin in ṃōk kaki, Irooj Anij, im mejaḷḷọk er make jān ta kein rej lokjak kaki ilo mour. Ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn bōktok jān dik ñan rūtto ilo West, Irooj Anij, im jinoin in aṃ jerbal ilo West Side. Kwaḷọk juon location eo, Irooj Jisōs, emaroñ in waḷọk eo enaaj ṃōṇōṇō in ilọk ñan West im itok ñan jerbal im bōktok armej rein, Irooj Anij. Kōmij jar kōn likao, kōmij jar kōn jiroñ, kōmij jar kōn backslide, kōmij jar kōn rūtto, kōmij jar kōn aolepen community in ilo West, Irooj Anij, bwe kwōn bōktok er ñan lọmọọr, Irooj Jisōs. Kōmij barāinwōt kotak peiṃ ñan South im kajjitōk kōn armej rein ilo South, Irooj Anij, bwe kwōn barāinwōt bōktok er jān dik ñan rūtto, teenage im young couple, Irooj Jisōs, bōktok er ñan lọmọọr ilo aer pād im ṃōdjake ta imminene kein an mour in, Irooj Anij. Ña ij jar bwe kwōn jeḷat Jeḷat er im bōktok er ñan lọmọọr Irooj Jisōs. Ña ij barāinwōt jar im kajjitōk kōn backslider Irooj Jisōs rein im rej pād ilo South im raar pād ilo jerbal in im ṃōj aer diwōjḷọk Irooj Anij, kōṃṃan bwe ren barāinwōt lo eok im jepḷaaktok ñan eok Irooj Anij. Kōmij kotak peim ñan Iij im jar kōn armej rein ilo Iij Irooj Jisōs bwe kwōn barāinwōt bōktok armej rein relōñ ilo Iij im ejjeḷọk wāween eṇ rej kōṃṃane ilo Iij. Irooj Anij, rej mour kōn imminene, rej mour kōn ta kein rej kwaḷọk aer kōṇaan kaki, rej kōṃṃan im kaṃōṇōṇōik er make. Irooj Anij, mour in enaaj jeṃḷọk, ekadu mour in kōmij jar im kōmij lewōj armej rein bwe kwōn tūriaṃo kake er im bōktok er ñan lọmọọr Irooj Anij. Jilkinḷọk ri-ṃṃan rein ro remaroñ in ṃōṇōṇō in diwōjḷọk im bōktok armej rein Irooj Jisōs im witness ñan er im tōltok er ñan lọmọọr Irooj Anij. Ña ij jar bwe kwōn kaanemkwōj armej rein, jeḷat er jān imminene im bōktok er ñan lọmọọr Irooj Anij. Ña ij kotak aolepen Enid in jān iōñ ñan rōk, rilik im rear Irooj Jisōs bwe kwōn jerbale juon jerbal eo eṃṃan im eḷap ilo Enid im kōṃṃan bwe en peḷḷọk mejān armej rein otemjej im ren maroñ in lo eok. Āindein ña ij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ. Jerbal 2, 1 ñan 4, ej ba ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko roru rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs, jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Jibboñōn in rainin Irooj ij jar im lewōj obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien service kein, ilo iien prayer meeting kein, ña ij jar kōn iien ministry kein, ña ij jar kōn kajjojo Sunday ilo jibboñ, ilo jota, ña ij jar kōn kajjojo wiik, ña ij jar kōn Taije ilo iien kein an kōrā, iien kein an ṃaan ilo kajjojo jibboñōn in Jādede kein, iien kein an young adult ilo ālikin raelep. Ña ij jar im ij lewōj iien kein an youth ilo Bōḷaide, iien kein an ajri. Ña ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj ṃakūt, kwōnaaj ṃakūt ilo būruon kajjojo. Kōṃṃan bwe ilo an baaṃle kein kobatok ilo iien kein, renaaj eñjake juon eñjake kajoor eo ej Jetōb Kwōjarjar enaaj ṃakūt ilo būrueir. Kōṃṃan bwe ilo aer deḷọñtok im jijet ilo jea kein, kwōnaaj kōṃṃan bwe ren eñjake juon kajoor in eṃṃakūt eo aṃ. Kōmij jar im kōmij claim e ilo iien service kein. O Irooj Jisōs, ña ij jar im ij jar im lewōj iien home cell kein. Meñe kapijuknen kwōnaaj ṃakūt būruon kajjojo family kein. Kōmij jar im kōmij kajjitōk. Kōṃṃan bwe Irooj, ilo am obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, enaaj wōr juon kajoor ilo kōm. Enaaj wōr kajoor ilo naan ko am. Enaaj wōr kajoor ilo jerbal ko am. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Jar kōn personal finance eo am. Jar bwe Irooj en kake ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Hallelujah. Jenaaj kotak finance kein an church, 3.5 million ñan Maui ilo kajjojo allōñ barāinwōt Dallas. Jar kōn ijin 20,000 ilo kajjojo wiik. Tōmak kōn 20,000 ilo kajjojo wiik im jar im kotak FIC im Springdale barāinwōt aolepen extension kein an Marshallese, King Marshallese. Jar kōn kōttōpar kein aer. Jar kōn finance in an FIC 30,000 ilo kajjojo allōñ barāinwōt ilo Springdale 30,000 deḷọñtok kajjojo allōñ. Matu 6:11 ej ba letok ñan kōm kōjim rainin. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar kōn finance eo aṃ? Come on, jar ijo kwōj pād ie. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Jibboñōn rainin ña ij jar im kōrọọl ḷọk wōj finance an kajjojo family. Ña ij jar kōn finance kein an kajjojo rūkaki, kōrā in rūkaki. Ña ij jar kōn finance kein an tikōn im kōrā in tikōn. Tikōn ej Irooj Jisōs, member rein aṃ. Kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo jabdewōt wāween Irooj Jisōs. Letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Letok ñan kōm kilen wāween am kōjerbali, stewardship Irooj. Kwōnaaj letok būruon kajjojo, kōjeraaṃṃan kajjojo ilo aṃ letok ñan kōm Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij lewōj family kein im rej kappok jikin jerbal. Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām. Kōpeḷḷọk kōjām ilo jabdewōt wāween. Kōṃṃan bwe Irooj en wōr jerbal. Kōṃṃan bwe en wōr bank account. Kōṃṃan bwe en wōr jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt. Kwōnaaj letok ioon kajjojo ilo wāween am kōjerbal finance kein. O Irooj Jisōs, ña ij jar Im ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ña ij jar kōn kajjojo kōttōpar an eklejia, an kajjojo ministry. Irooj, ilo iiō in kwōnaaj kake, kwōnaaj kabwe Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe ilo iiō in kwōnaaj bōktok elōñ ri leḷọk, ro renaaj leḷọk ilo juon ṃōttan joñoul, daily seed im leḷọk ko jet Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ren increase ilo aer leḷọk Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōmij claim i kōjeraaṃṃan eo aṃ enaaj itok ioom Irooj Jisōs. Kiiō ij jar im lewōj finance kein an kajjojo an eklejia kein aṃ. Ña ij jar kōn Maui, barāinwōt ilo Dallas Irooj Jisōs, kwōnaaj kōṃṃan bwe ilo kajjojo allōñ enaaj deḷọñtok 3.5 million Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn Enid, kōmij tōmak kōn 20,000 ilo kajjojo wiik. Kōmij tōmak kōn FIC, 30,000 deḷọñtok kajjojo allōñ Irooj Jisōs. Barāinwōt Springdale, 30,000 ilo kajjojo allōñ Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj aolep kōttōpar kein an kajjojo eklejia, an extension kein an Marshallese Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj enaaj wōr ro renaaj ri leḷọk ilo jerbal in aṃ. Kōmij jar im kōmij claim i kajjojo family kein bwe Irooj kwōnaaj kōjeraaṃṃan er, kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām ilo jabdewōt wāween. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Kajjujaḷ tok peiṃ ñan vision kein. Jenaaj jar kōn 12,120. Jar kōn 530. Jar bwe Irooj en kake ilo iiō in ej itok 2025. Jabōn Kōnnaan 29:18 ej ba eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rejjab ebwe. Eṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Hallelujah. Kwō pojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Kōrā Deacon Janela, itok im bōk ṃaik in im tōl kōj im jar im kotak vision kein. Come on, kajjujaḷ peiṃ ilo ad rally ippān doon im jar. Hallelujah. Kōmij kaṃṃoolol eok Irooj Jisōs ilo jibboñōn rainin. Ajewōj vision in Anij ilo aṃ kar letok ioon Doctor Marocco im Pastor Colin Irooj Jisōs. Kōmij claim i jikin kein Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en peḷḷọk Irooj Jisōs iaḷ ñan eṃṃakūt. Kwōnaaj kōṃṃan bwe armej ren peḷḷọk būrueir ñan itok im kobatok Irooj Jisōs ñan am meet i vision in Irooj Jisōs ilo 2025. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn vision in kwaar letok ioon pastor rein jinōm im jemām Irooj Jisōs. O Irooj, kōṃṃan bwe kōmin meet i vision in Irooj Jisōs. Ta eo ej bōktok bwe kōmin meet i, ej itok wōt jān būruon armej ro renaaj ṃōṇōṇō im peḷḷọk Irooj Jisōs ñan diwōjḷọk im kōṃṃane jerbal in aṃ. Kōnono ilo būruon elōñ rikaki im barāinwōt elōñ tikōn, kōrā in rikaki im kōrā in tikōn Irooj Jisōs. Bwe kōṃṃan bwe ren barāinwōt peḷḷọk im ba ña ipojak in diwōjḷọk ñan kōṃṃane jerbal in aṃ Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn 30,000 aṃ armej Irooj Jisōs. Kōmij jab jeḷā enaaj itok jān ia aṃ armej. Ak tōmak eo am in bwe kwōnaaj bōktok aṃ armej Irooj bwe kōmin maroñ in win i im meet i 30,000 Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj kotak rikaki rein jined im jemed. Jar kōn Doctor James Marocco im Pastor Colin. Jar kōn Pastor Josh im Pastor Shannon. Jar kōn Pastor John, Pastor Jamie, Doctor Janelle Marocco. Jar kōn team in an rikaki rein. Jar kōn staff rein aerro. Jar kōn Dallas bwe en juon jikin enaaj kadiwōjḷọk eklejia kein. Barāinwōt include rikaki ro jined im jemed. Jar kake erro im kotak erro ilo aerro pād ilo Ṃajeḷ. Jar kōn tōl im aiboojoj an Anij, barāinwōt kotak ajri rein nejierro im jibwierro. Leḷḷap in barāinwōt ḷaḷḷap in. Rom 8:33 ej make kwaḷọk ej ba wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er. Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Hallelujah. Ewōr jete ej yokwe rikaki rein jined im jemed? Come on, jar kōn rikaki rein ilo ad rally ippān doon im jar ilo kōḷap ilo rainin. Rikaki Julian, bōk ṃaik ṇe im tōl kōj im jar im kotak rikaki rein. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ilo jibboñōn rainin. Koṃṃool kōn jouj eo aṃ ilo aṃ itok Anij jibboñōn in im ajewōj rikaki rein jinōm im jemām. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn Doctor Marocco, Pastor Colin eo me kwaar letok bwe ren lale kōm, ro me eḷap būruon kia ippāer. Kōmij jar kōn kōjparok eo aṃ bwe kwōn continue kōjparok er. Jar kōn leadership Irooj Anij bwe kwōnaaj continue letok ioer, leḷọk elōñḷọk vision ko ñan erro Irooj Anij. Kōmij jar im ajewōj erro im aikuj kein aerro. Kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein nejier. Koṃṃool kōn Pastor Josh im Pastor Shannon. O Jisōs, ña ij jar bwe kwōnaaj kake ilo aolep jabdewōt wāween. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn Doctor Janelle. Kaṃṃoolol eok Irooj Anij kōn Pastor Jamie, Irooj Jisōs. O Jisōs, koṃṃool kōn family in. Ña ij jar im aje wōj aolepen rein jibwierro. Aje wōj staff rein aerro ilo aer jutak ilikier im kōṃṃan bwe jerbal kein ren ettōr. Ña ij aje wōj core team in aer. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool kōn Pastor Daniel ilo Alaska, Irooj Anij, ilo an jutak ilikin doctor in. Im aje wōj aolepen staff in aerro, koṃṃool kōn Pastor Dodson im Pastor Pete. Jisōs, koṃṃool kōn aṃ kar kāālōt er. Ña ij jar bwe aolep jerbal otemjej kwōpojak in kadedeḷọk. Kwōnaaj leḷọk elōñḷọk vision. Ña ij jar Irooj Anij bwe eḷaññe elōñ nañinmej ilo ānbwin, kwōnaaj bōkḷọk nañinmej im letok kajoor ilo ānbwinnierro. Jar kōn favor eo aṃ bwe kwōn favor er. Leḷọk kakkije ilo ānbwinnierro Irooj Anij. O Jema ilañ, koṃṃool, koṃṃool kōn rūkaki rein. Ña ij jar im aje wōj erro ilo rainin bwe aolep jerbal otemjej kwōpojak in kadedeḷọk. Leḷọk kāālōt ko reṃṃan. Anjọ eḷaptata Irooj Jisōs. Ij jar im aje wōj marriage in aerro barāinwōt. Kaṃṃoolol eok kōn rūkaki rein, jinem im jemem ro me rej lale kōm, ri-Ṃajeḷ, Pastor Dodson, Pastor Pete. Ña ij jar kōn gift of faith im leadership continue letok ioerro. Koṃṃool, ña ij aje wōj ajri rein nejierro, aikuj kein aerro. Jisōs, ña ij jar bwe kwōn pād ippān family in aerro, rein jibwierro. Kwōnaaj continue kōjparok er. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en ejjeḷọk ej ḷe ilikin jerbal in aṃ. Ak kwōnaaj kōṃṃan bwe ren pād wōt ilo oror in aṃ Irooj im pād ippāer. Jetōb Kwōjarjar jipañ family in. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn rūkaki rein, jinem im jemem eo me kwaar letok ñan kōm. Eñin kōmij lo jikim. Elōñ jikim ilo jerbal in aṃ. O Jisōs, koṃṃool kōn būruon kea. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rūkaki in eḷap jen maroñ ba Irooj Jisōs. Ij jar bwe ilo aerro pād ilo Marshall Island kwōnaaj leḷọk ñan erro tōl eo aṃ, kwōnaaj continue kōjparok erro. Pād ippāerro ilo aolep jabdewōt wāween, kwōnaaj kake ilo aikuj kein aerro, ilo aolep men ko erro ej aikuji. Kōjparok tōrerein kein aerro, aolep jerbal ko an ri-kọkkure, ri-kōjdat eo kwōnaaj cancel, kwōnaaj kōṃṃan bwe en ejjeḷọk aer kajoor. Ak kwōnaaj letok kajoor ilo ānbwinnierro. Kōṃṃan bwe erro en dibuk aolep men otemjej ko reppen. Jisōs, ij kaṃṃoolol eok, aje wōj rūkaki rein ilo extension in kajjojo ilo aer jutak ilikier. Aje wōj Minister Lunis im family in an Irooj Jisōs. O Jisōs, koṃṃool, aje wōj kajjojo ri-tōl rein. Ri-tōl rein aerro Irooj ilo aerro tōl, ilo aerro jutak ilikier, barāinwōt staff in im core team in aerro. Kōmij kaṃṃoolol eok. Ña ij jar bwe aolep jerbal otemjej kwōpojak in kadedeḷọk. Ij kaṃṃoolol eok kōn rūkaki rein, kwōnaaj leḷọk ñan erro elōñḷọk im eḷapḷọk. Jar kōn favor eo aṃ bwe ilo ijoko erro ej ilọk ḷọk, favor eo aṃ en pād ippāerro. Aje wōj marriage in aerro. Jar kōn anjọ ilo aolep jabdewōt wāween, kāālōt bwe kwōnaaj letok ñan erro kāālōt ko reṃṃan im rejejjet. Ij kaṃṃoolol eok kōn rūkaki in, jipañ erro im kake ilo jabdewōt wāween ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Ṃokta jān ad naaj jar kōn ministry kein, jenaaj kotak ri-tōl rein ad ilo government eo ad. Jar kōn president in im karijeran, cabinet minister rein an im barāinwōt jar kōn Nitijeḷā member rein. Nitijeḷā member rein im barāinwōt aolep head of secretary, chief secretary in im jar kōn aolepen mayor rein an kajjojo outer island kein. Jar bwe Irooj en tōl im kwaḷọk an aiboojoj ñan men in aikuj ko an aelōñ ko ad. Hallelujah. Kwōpojak in jar kōn kien eo ad. Hallelujah. Come on, jar ijo kwōj pād ie, jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Irooj Jisōs, jibboñōn in rainin ña ij jar im ij lewōj kien eo aṃ ilo Ṃajeḷ, Irooj Jisōs. Ña ij jar im ij lewōj president in aṃ, President Hilda G. Aine, Irooj Jisōs, im karijeran. Ña ij jar kōn family in aerro, Irooj Jisōs, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōṃṃan bwe Irooj ilo jabdewōt kōttōbalbal erreiṃaanḷọk plan im karōk, kwōnaaj tōl erro ilo men otemjej ñan kōṃṃan bwe laḷ eo aṃ en eddekdekḷọk, Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe laḷ eo aṃ en kadeḷọñtok elōñ jeraaṃṃan ñan armej rein aṃ. O Irooj Jisōs, ña ij jar kōn jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt kwōnaaj letok ioerro. Tōl eo aṃ Irooj ilo kien in. Kwaar kāālōte, kwe eo kwaar kōṃṃan bwe armej ren kāālōte, Irooj Jisōs, im kōmij jar im kōmij kajjitōk kōn jepar ilo jabdewōt wāween, ilo marriage, ilo aolep jerbal, Irooj Jisōs, kōṃṃan bwe ta ko ri-kōjdat eo enaaj plan-i ñan kọkkure laḷ eo aṃ, Irooj, ij jar bwe kwōnaaj cancel e, Irooj Jisōs. Lewōj kajjojo aolep cabinet minister rein, Irooj Jisōs, rein karijeran, family kein ilo aer jutak ilikin president in aṃ ilo kien in aṃ, Irooj Jisōs, barāinwōt member rein an Nitijeḷā, senator rein, im rein karejar Irooj Jisōs, rein im rej bōk eddo ilo kajjojo ministry, chief secretary Irooj Jisōs, barāinwōt kajjojo ro rej bōk eddo ilo agency, barāinwōt ilo outer island kein, mayor rein Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo jabdewōt kōttōbalbal im jerbal ñan laḷ eo aṃ Irooj Jisōs. Bōktok elōñ jeraaṃṃan, kōpeḷḷọk kōjām itulikin Irooj Jisōs im kōṃṃan bwe jeraaṃṃan en deḷọñtok ñan laḷ eo aṃ. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane, ta in ej pojak in bōk jikin ilo laḷ eo aṃ Irooj Jisōs. Lewōj kajjojo armej in Ṃajeḷ Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe enaaj juon jikin im juon laḷ eo enaaj jeḷā kautiej eok Irooj Jisōs. Kōmij jar, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah, hallelujah. Kwōj involve ilo ministry, wōnṃaantak im represent e kajjojo ministry, barāinwōt ministry eo kwōj bōk kuṇaaṃ ie, wōnṃaantak im jutak ijin ṃaan im jar bwe Irooj en tōl aolep jerbal ko ilo iiō in. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Kōrā in rikaki Emila, bōk mic ṇe. Tōl kōj wōj im jar kōn aolep ministry, barāinwōt aolep etaṃ, aolep ri jipañ. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Irooj Anij, kōmij itok im kōtḷọk wōj aolep kajjojo ministry kein Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn et rein Anij ilo aṃ kar kāālōt er Anij. Kōmij jar im continue Anij bwe kwōn letok mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ Anij ioer ilo an naaj tōl Anij. Kōṃṃan bwe Anij aolep jerbal im aolep plan im aolep idea Anij ren itok jān kwe Anij. Kōṃṃan bwe kōmin jab itok kōn iṃaan ko am, kōmin jab itok kōn jeḷā ko am, ak Anij kōmin kōtḷọk wōj kōm make Anij bwe en kwe eo kwōn tōl kōm ilo aolep jabdewōt jerbal ko Anij. Ñe ejako kwe ilo jerbal kein am Anij, aolepen ministry kein reban ettōr Anij, kōnke kwōj aikuj in pād iien otemjej Anij. Kōmij aikuj Jetōb Kwōjarjar eo aṃ Anij eo enaaj, kwōnaaj letok ñan kōm ñan am ettōr kōn jerbal in aṃ. Lewōj kajjojo et rein ilo aṃ kar kāālōt er im rein im rej jerbal ippāer Anij. Eḷaptata volunteer rein ilo an naaj itok im bōk kuṇaer Anij. Ñan enaaj kōṃṃan bwe ren jet ro Anij renaaj jutak pen Anij. Reban relik Anij kōnke renaaj lo ta eo Anij kwōj kōṃṃane ñan er. Ña ij jar im lewōj ministry in an kōrā Anij. Lewōj pastor in, jinōm im president in Anij ilo aer tōl aolep kōrā rein Anij im kajjojo officer rein im rej jerbal ippāerro Anij. Ña ij jar bwe Anij aṃ tōl en itok ioer Anij. Kōṃṃan bwe aolep plan im aolep kōttōpar ren dedeḷọk Anij im en ankilaaṃ men otemjej Anij. Kōmij lewōj ministry in an eṃṃaan, president in im rein Anij im rej jerbal ippān Anij bwe Anij kōmij jar kōn increase eo kwōnaaj bōktok ilo ministry in an eṃṃaan. Kōmij jar kōn eṃṃaan kāāl Irooj Anij ilo aṃ naaj bōktok e. Lewōj ministry in an young adult, rikaki rein ilo aer tōl young adult Anij. Kōmij jar kōn increase Anij bwe kwōnaaj bōktok Irooj Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe young adult rein Anij im rej kappok jikin Anij, kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe būrueir Anij renaaj jet bōro ko Anij, renaaj kōṇaan itok im lo eok Anij. Ña ij jar kōn ministry in an youth Anij. Lewōj tikōn rein ilo aer lale youth rein Anij bwe kwōnaaj continue letok plan ko im idea ko ioerro ñan aerro win e generation in Irooj Anij. Kōnke ejej generation ko Anij im epen būrueir. Kōmij jar bwe Anij kwe eo kwōnaaj kōṃṃan bwe būrueir en peḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kein aer bwe ren jab lo laḷ in ak ren lo eok. Anij ña ij jar kōn ministry in an Sunshine. Anij ri tōl rein im rej lead e Sunshine rein. Anij kōṃṃan bwe ajri rein ilo an naaj itok Anij renaaj lo jikier. Jineer im jemeer renaaj lo er Anij bwe enaaj wōr juon kōṇaan ilo būrueir. Ña ij jar im lewōj ministry kein kajjojo an usher rein, an stewardship, an media. Lewōj aolepen kajjojo ministry kein, meñe ij ban kōllaajraki Anij. Ak kwe eo Anij ña ij jar bwe kwōn center e aolepen ministry kein. Kōṃṃan bwe kōmin lo eok ilo plan kein aṃ Anij ilo aṃ tōl ministry kein. Lewōj kajjojo Anij bar juon alen. Rein renaaj itok Anij im lo jikier ilo ministry kein. Kōṃṃan bwe en kile kōjām kein ilo aṃ bour armej rein rej itok Anij. Āindein kōmij jar ilo etaṃ Nejiṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah. Kōnono kōn lo ko ijo kwōj pād ie. O ra kaman te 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 ko ra ma ko shi. Ra la ma ma ko ko da ra ma te te te. O ra ra la la. Ma te te ko shi ra la ba ba ba. O kon die ra ma jie le le le. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Eutiej etaṃ Irooj, eutiej etaṃ Irooj, ej tōllọk im, ej tōllọk im bōk kaṃṃoolol, ej tōllọk im bōk nōbar. O, kōṃṃan armej ro an Anij, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. O, ri ma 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 ko te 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 te. Ri ka ma te ko ra ba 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 ba. Sho ra ba ba ma te te ko ra ma die le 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 le. Kon die ra ma ma ma. Kon die ra ba ko shie le le le. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Koṃṃool, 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 koṃṃool. Koṃṃool, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok. O Irooj Anij, ej tōllọk im, ej tōllọk im, ej tōllọk im. Ej tōllọk im bōk utiej, ej tōllọk im bōk nōbar. Ej tōllọk im bōk kaṃṃoolol. Jibboñōn in rainin kōmij itok ilo am kōttāik būruōm. Koṃṃool, koṃṃool Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. O, kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Come on, intercede kōn ta kein rej pojak in bōk jikier ilo weekend in. Armej ro an Anij, ewōr juon ad guest speaker. Kōnono kōn lo ko ijo kwōj pād ie bwe armej enaaj itok ñan lọmọọr. O ra kaman te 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 te. Ko šiara la ma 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 ra pa te te ko ra ma ko si la ma kon ra ma te ke te le le le. O Irooj Jisōs, kōmij intercede kōn jukjuk im pād in. Bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe ilo weekend in, ilo an naaj itok guest speaker in Irooj, kōṃṃan bwe enaaj juon jerbal eo enaaj bōktok elōñ an armej ñan lọmọọr. Kōmij jar im kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jibwe pein armej ṇe turuṃ. Jar kōn aikuj ṇe an ilo rainin im kotak e. Jar im kajjitōk kōn ta ṇe ej aikuji ilo rainin. Hallelujah. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Irooj am Anij, ilo jibboñōn in rainin ña ij jar im ij lewōj aolep aikuj an kajjojo rein raar kobatok, rein im rej tuning in Irooj Jisōs, ro renaaj aluje live in ilo awa kaṇe rej pedotok. Irooj kwōnaaj meet aikuj kein an kajjojo, an kajjojo rūkaki im kōrā in rūkaki, tikōn, kōrā in tikōn. Ña ij jar kōn youth rein raar kobatok, ña ij jar kōn brother im sister, bwe Irooj kwōnaaj kake ñan kōm, kwōj lo būruōm, jān ettoḷọk kwōjeḷā ta ko kōmij aikuji, ta ko ānbwin ej aikuji, kwaar kōṃanṃan kōm, kwōjeḷā part ko ilo ānbwinnōm. Im jibboñōn in rainin kōmij jar bwe Irooj eḷaññe ewōr enaaj pād ilo nañinmej kwōnaaj kemouri. Uñūri, uñūri im kemouri ilo rainin. Jabdewōt ej aikuj ilo ṃōñā kab dān kwōnaaj kake. Jabdewōt ej aikuj ilo rent im bill, Irooj Jisōs kwōnaaj kake. Kōmij kūr ilo āt eo etaṃ ekajoor bwe kwōnaaj kake ñan kōm iuṃwin rainin. Ilo weekend in kwōnaaj barāinwōt kake ñan kōm. Lewōj Sunday in Irooj, lewōj rainin aolep jerbal otemjej ko renaaj bōk jikier, Irooj ij jar bwe kwōnaaj pād ippām. Kake ñan kōm ilo jabdewōt wāween. Ña ij jar im ij lewōj kajjojo ro raar jab maroñ kōṃṃane, ro rej pād ilo jikin jerbal. Irooj Jisōs ña ij jar bwe kwōnaaj kake barāinwōt ñan er. Leḷọk ñan er kajoor ilo ānbwinnier. Ilo aer pād ilo jikin jerbal kwōnaaj kōṃṃan bwe Irooj jet ro renaaj witness ñan ri jerbal rein im kwaḷọk ke ewōr juon Anij emour kōmij mour im kōmij jerbal ñan e. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo am naaj jepelḷọk jān doon, ilowaan ṃwiin Irooj ij jar bwe kwōnaaj pād ippām. Ilo am naaj diwōjḷọk barāinwōt ilo am deḷọñtok, kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Ijoko jabdewōt kōm naaj ilọk ie ḷọk, kāpoon in iaḷ, jikin jerbal, shopping center, ilo am naaj ettōr ilo iaḷ in, Irooj ij jar bwe kwōnaaj pād ippām im kōjparok kōm. Kōṃṃan bwe Irooj ta ko ri kōjdat eo enaaj planning ñan rainin ñan kọkkure, ij jar bwe kwōnaaj cancel e. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jibboñōn in rainin. Thank you, koṃṃool. Ilo etan rūkaki ro jined im jemed, Pastor Dodson im Pastor Pete, ro rej tuning in, thank you, koṃṃool. Jab meḷọkḷọk raan eo ilju in kobatok ilo jerbal jibboñ barāinwōt ilo jota. Hallelujah.